Estonia is just like a little dot on the map of Europe. Nevertheless, there are a host of interesting places, unique natural regions and routes here. Although winter may not be the best time for travelling, we will take a look first of all at some of Estonia's winter landscapes. Later, as the weather warms, we will begin a more thorough tour of Estonia. Temperatures may occasionally fall as low as -30 degrees centigrade. Even nature seems to come to a halt then. The cold, however, can create sculptures that we could never succeed in creating ourselves. Ennast su südames näed, kuida rahu meeltesse vajub. Mõtlen, kui üksik ja valge jäi lapsepõlv maamajja maha. Otepää has been crowned the winter capital of Estonia. There are superb skiing trails here that are used for international competitions too. Estonia's largest skiing event, Tartu Marathon, begins here. Ja otse kui oleks mu pihu, must lepa verega võitu ja vislapuu vaiguga ihu. Nii kaua taevasse vaata, kui lumed on sadanud alla. Lumed on valged ja kerged ja lumede juuksed on valla. Paljaste võrade kohal, kus õõtsuvad hõõguvad tähed. Nii kaua lumesse vaatan, kui aupaiste vajub su pähe. Hirme on maailma kohal ja kesköiti avardub tuba, mis keeles ma paluma pean. Siingi on teie teenistuses siin jätkuvalt, ma usun, et kuni märtsi lõpuni. Nii kaua lehitse aastaid, kui haljus on sadanud alla. Väljas on veebruar täna ja unede juuksed jäid valla. Maailma karikavõistlusel suusatamise suurtespäev. Tooge kaasa kirka. ära ennast, keegi kirjutas mõni päev tagasi.
As spring approaches, so the sun begins to describe ever higher arcs across the sky. The winter cold and the seemingly endless snowfields begin to retreat in the face of the forces of warmth and light. Nevertheless, in the years when winter holds out longer, there are places where Nordic winter sports can still be enjoyed in April. The well-known skiing mecca, Käärikko, is one such place. Skiing here on the last of the winter snow, in the warm spring sunshine, is a truly exotic experience. Downhill skiing fans are drawn to Väike Munamägi in spring. sirgub puu, las särab täht ja hõõgub helekuu, et süda noor võiks tunda rõõmu vaid. Ärka kaunis maa, silmad lahti need, elab kaunis maa, meie maailm see kaunis maa. Kõik on öö ja päeva piir, pole selge veel, kuni kuivub maa, ta ei muutu ja rännub südames, kus võiks tunda rõõmu vaid. Looma peab kaunis maa ja need äkkulla tunda peas on hea. In addition to a winter capital, Estonia also has a spring capital. This title has been awarded to the central Estonian town of Türi, mainly for its spring flower fairs. However, Türi is also known for its beautiful avenues and flower-filled gardens.
sinivalget laotust näed, kui ülast valget hoiad käes, hüüab sulle hiire kõrvu siidne laas, on kevad tulnud taas. Nii rõõmsa näo nüüd saavad teed, ei hetkeks enam peatume, ümberringi päiksekiirte pillerkaar, on kevad tulnud taas. Aianurgas leidnud kase otsas pesa, täpiline kuldnohkapaar. Lootusetut võitlust päevavarjus peab vaid mõni üksik lumine saar. Nüüd jätkub valgust kõigi jaoks ja talvetusk su kõrvalt kaob. Lauluks suureks südames saab rõõmuraas, on kevad tulnud taas. We begin our summer tour from the capital, Tallinn. Visitors from further away will find Tallinn easy to reach by plane, boat or bus. In this film, we take a glimpse at only the more prominent sites in Tallinn. Films dedicated to Tallinn will undoubtedly offer a more in-depth view, and best of all is to come and see for yourself. Tallinn is known primarily for its historic old town, its spire-spiked silhouette, but also for the views over its roofs. We too begin our tour from the old town. Tallinn, mu Tallinn, sa tormide linn. Tallinn, mu Tallinn, sa parkide linn. Lasnamäe Astangul, Mustamäe mändide mail, sa laiud hellemad südametuiked, need kuuluvad sulle ainult. Tallinn, mu Tallinn, sa laulude linn. Tallinn, mu Tallinn, sa nooruse linn. Kallimast kallimaks sadamaks jääb sa mu rännudel. Oota siis mind ikka veel. Vana ja uut koos sa elama võimid, sest sajandeid rääkida võid. Aegade koormast on rasked su võlvid, kuid väljakuil on miljon õid. Kõik, mida anda ma suudan, annan, sest tahan sind muuta. Kaunimaks veel, kaunimaks veel. Tallinn, mu Tallinn, sa tormide linn. Tallinn, mu Tallinn, sa parkide linn. Lasnamäe Astangul, Mustamäe mändide all, sa laiud hellemad südametuiked, need kuuluvad sulle ainult. Tallinn, mu Tallinn, sa laulude linn. Tallinn, mu Tallinn, sa nooruse linn. Kallimast kallimaks sadamaks jääb sa mu rännudel.
kaunised talvel ei saa ma istuda umses toas. Reedan vaid teile, kus viibin nüüd ma ja järgneda annan loa. Kes kohata mind soovib kaunil pühapäeval, see kindlasti võib leida Kadriorust mind, kuid mitte sealt, kus paarid jalutamas käivad, vaid pingilt, mis on peitnud rohelusse end. Argipäeva askerdused kiirelt meelest lähevad, pühapäeval looduses ma vabani kui lind, kes kohata mind soovib kaunil pühapäeval, see kindlasti võib leida Kadriorust mind. Samale pildile istus kord leid, nii kaunis kui puhkev mai. Moving north from the old town, we find one of Tallinn's most famous parks, Kadrioru, which is home to the president's residence. Kaunil pühapäeval, see kindlasti võib leida Kadriorust mind, kuid mitte sealt, kus paarid jalutamas käivad, vaid pingilt, mis on peitnud rohelusse end. A very symbolic place for Estonians is located next to Kadrioru. This is the Song Festival ground. This is the place where Estonians have stood and sung side by side, reinforcing and forging the solidarity that allowed the Estonian nation to hold on to its identity during the Soviet occupation and to fight for and win its independence. This is the sound of 40,000 singers giving voice to one very traditional song festival song. Before leaving Tallinn behind us, let's take a look at the open-air museum, which gives us a first glimpse of traditional Estonian rural life and village architecture. Oi külad, oi kõrtsid, mu noorus, mu võlu, kus parimad piigad ja õhtune õlu, kus suveööd kaunistas kiikede kägi, kus pille ja pisaraid kuulsin ja nägin. Külad, oi kõrtsid, kust hulkusin läbi, kust korraga kogeda hääd sain ja häbi, kust maante viis mööda, kust redel viis lakka, kus armastus algas, kus igatsus hakkas. Oi külad, oi kõrtsid, mu noorus, mu võlu, kus piimased piigad ja pudeli õlu, kus laulsid ja langesid sõbrad ja velle, aeg möödub ja muudab veel kaunimaks selle. Estonia can be traversed in many different ways, by car or bicycle, on foot or in a canoe or kayak. But the best view of the land is afforded by the bicycle, and we shall therefore spend most of our journey in the company of our trusty two-wheeled friend. We can go almost anywhere by bicycle, and the distances are just about ideal for cycling. In Harjumaa County, we make our first stop by Maardu Manor. Only a few kilometers from here is Kostivere karst area, where rivers disappear into underground caves, only to reappear again somewhere else.
Nearby, we can hear the roar of Jagala waterfall, which we have already seen in its winter state. We have left behind the busy traffic around the capital and now travel on quieter minor roads that take us to the county's most splendid beaches, in Valkla and Salmistu. From there, Juminda Peninsula also offers memorable experiences for travellers. Lahemaa National Park, the jewel of this region, we will leave to the end of this film when we visit Virumaa County. Muinasjuttu sinilinnust rääkis mulle ema, kui ma olin väike ja uni vaevas mind. Siiski näib see vana lugu 1000 korda kena, nüüd kui tunnen tõeliselt sind. Kui loojangul päev ma mõttesse jään, otsima rändan üht sinilindu sellel ööl. Ei uinuda saa, sest unelmais ma sinuga lendan. Mu sinilind koos sellel ööl. Seal kujutlustiim meid kohtama viib, saabuvaid aegu. Mis teeksin siis, kui tõesti sa tuleksid praegu? Läheb tund ja läheb tund, ning oodates und unistan õnnest. Igatsen sind, minu sinilind. Now we move on to the westernmost part of Harjumaa. Already, as we leave Tallinn, the land rises up onto the high shore cliff. Türisalu cliff offers the best view onto the sea. Our next stop, Keila Waterfall, is not far from Türisalu. The falls are a captivating sight when the river is flowing high. Paldiski is a famous but little visited town, even by Estonians. It was, after all, a closed town in Soviet times, thanks to the top-secret military installations here. It is therefore understandable that Paldiski cannot yet compete with other Estonian towns for beauty, but it does offer visitors a chance to view fortifications dating from Peter I's time and Soviet military constructions. Peatu hetkeks veel saa ja vaata, mida aeg on toonud meile. Näen mures sul näos on vaata.
kuid see hetk on siiski uus meelde jaoks. Eksi teid mööda kaua me käinud, hinges segi rõõm on ja piin. Nüüd maksan leiva on ju nii aeg võib kõik ju paranevad haavadki siin. Nüüd maksan leiva on ju nii aeg võib kõik ju paranevad haavadki siin. Next to Paldiski, on Pakri Peninsula, the underlying limestone rises up again into a high cliff, offering superb views onto the Baltic Sea. We have now reached the flat and low-lying Läänemaa county. Many areas here are practically uninhabited, which makes the unspoiled nature here one of the main attractions. From the coastal village in Cable Bay, we head for the Nova Landscape Protection Area. The State Forest Management Centre nature trails and camping areas help visitors along, but shops and other such facilities are few and far between. Vaikusse, valgusse, puhtusse minna suuda, kui ületan enda, sinusse usun kui kindlasse linna ära, siis minema lenda. Kõik, mida tunnen, pean vaikima maha. Sina vaid vaikuses kajad. Tahan ja tahan, nüüd taevast et tahan. Küllap siis seda on vaja. Tahan ja tahan, nüüd taevast et tahan. Selleks mu sinki on vaja. Mul on su ilu vaja, mul on su elu vaja, mul on su pinget vaja, sinu ilu vaja, sinu rahu vaja, mul on. Kodu lõhn on eriline, kodu värv ja maik. Kodu on imeline, tavaline paik. Kodu on imeline, tavaline paik. Mis on kodu, kus on kodu, kus on kodu, mis on kodu, kus on kodu, kus on kodu, mis on kodu, kus on kodu, kus on kodu, mis on kodu, kus on kodu, kus on kodu. Kodus mõni väike asi, korraga on suur.
Noaruotsi is an area near the town of Haapsalu, which was formerly inhabited by Swedes. We are reminded of this today by the Swedish-sounding place names and by the unusual architecture. We have now reached the capital of the county, Haapsalu. In summer, the town is full of bustle. The appearance of the town has changed a great deal in recent years, and Haapsalu has regained its renown as a popular resort town. Haapsalu's central attraction is the Bishop's Castle, which is a venue for all kinds of interesting performances and concerts. Mind jälle äratab üks vana tantsuviis, sest rattad laulavad, kui tookord minnes siin. Ma tõusen rutates ja ennast valmis sean, sest varsti peatub rong vanas Vaksalis. Siin ta on vana jaam, millest kord astusin maailma õnne tabama. Tookord rong lahkus siit ja mind kaasa tabis kaugele. Rattad laulsid sama viid. Continuing on our tour of Läänemaa, we passed through such unassuming places as Lihula. Ammugi ei ole kodu külas käinud, hoidis kütkes öö ja väike aeg. Kodumaja nii kaua pole näinud, mu isad alused seal puhtad valged laed. Mil küll saan minna koju,
kui saabub homne päev, ehk minus miski muutub ja sammu koduküladel kui enne maa. Kasari Bridge marks the beginning of the extensive Matsalu Nature Reserve, which is a good nesting site for many bird species. The view from Haiska bird watching tower gives a good idea of what is happening in the surrounding landscape. Ungru Castle is unusual in that it was never in fact finished. Our next stop is Rohuküla Harbour, which is the gateway to many of Estonia's islands. Our first destination is Estonia's fourth largest island, Vormsi. Estonia's islands are a favourite destination for travellers. There are over 1,000 islands in Estonia's coastal waters. Although we will visit only the largest of them, there are many smaller islands and islets worth discovering. Vormsi is distinctive and just about the right size for cycling. There are only a couple of decent-sized villages on the island and a lot of interesting natural sights. Join us in a short tour. Hiiumaa Island is one of the best-known destinations in Estonia for hikers of all kinds, who come to this, the second largest island, for different exotic experiences. Visitors from the mainland are drawn to the coast, especially to Kasari and Kapu peninsulas. But interesting sights can be found elsewhere too. From the harbour, we take a course for Kasari. On the way, we make a stop at the Hiiu woolen mill, where the more than a century-old machinery is still earning its keep today.
Kassari is in fact an island, but can be reached by road. After visiting the little Kassari church, we carry on to Saare Tirp, a narrow strip of land reaching out far into the sea. No one should leave Hiiumaa without visiting this place. Kaitsemüürina mu habrast meel. Tule kui tulija, sära mu teel. Ole tule, kui ma kaugeles. Lendan sinu järel üle maa ja vee. Siis kui lootus kaob ja klaasiks tarduma saab, This is Kärdla, the capital of Hiiumaa, and the main business and shopping centre. Let's take a look around in the centre and in the surroundings. One of the prettiest lighthouses is situated at the end of Tahkuna Peninsula. It is worth searching out Mihkli Farm Museum on the same peninsula to learn about the way of life on the island centuries ago. Nii aastaid majal on suureks kasvanud poeg, kas tõesti mind unustanud on ta? On maailm suur ja lai, kuid kodus sadab kai. Iga mehe isu sihiks
mis on. See oligi siis kõik, mis maja mõelda või, kui üksi jäetud on ta. Lohutust vaid ta saab laitel kuulata, kui merel kostab see viis. Mis maa, kui sinna ma saaks, see maa on hiiglaste Hiiumaa. See maa, see tormide maa ja sinna ma jääksingi elama. Mis maa, kui sinna ma saaks, see maa. We've now reached Kõpu Peninsula. There is a tarmac road running the length of the peninsula, but the more interesting places can be reached via the deserted forest tracks. The 50-kilometer Kõpu hiking trail takes visitors to the prettiest places. We too have decided to follow this trail through the forests, stopping at delightful beaches, old villages, and certainly at the island symbol, Kõpu Lighthouse. The lighthouse offers a bird's eye view of the whole of the peninsula. Loksumas laine, mu saatuse laev, jääb minu kanda kõik see kahteni vahel. Ma ise olen Pootsman, madrus olen ja ka loos, nii kaaride vahel püsib laev vaevalt koos. Kaaride vahel läheb teel, sadamat näengi kas veel. Vaid kajakate kisa, ainult haide hilkuv naer, kas aitab mind siit välja? Sel künkal algas imeline aas, neis vastu taeva sina sünk ja paljas, kuid hiire kõrvus rohi oli maas. Nii imevärske ja nii imehaljas, sel künkal algas imeline aas. Me tundsime, kuis puude süda lõi ja kuulsime, kuis mullast võrsus rohi. Puud hüüdsid hääletult, ei või. Ja haljas rohi sosistas, ei tohi. Me tundsime, kuis puude süda lõi. Kas tõesti nüüd saab tõde muinasloost, et sellest laanest tagasi ei tulda? Me läksime ja oksad läksid koos ja värskes õhus lõhnas sooja mulda. Kas tõesti nüüd saab tõde muinasloost?
Nearing Emmaste, we have almost completed the circuit of the island. In addition to the village square, it is a pleasure just to see this well-kept bus stop. Even more pleasing is the newly renovated schoolhouse, which is linked to the village with one of the first specially built cycle tracks in Estonia. But time is pressing on, and we must make our way to Sõru harbour to catch the ferry to Estonia's largest island, Saaremaa. Having landed in Triigi harbour, Leisi, the largest centre in northern Saaremaa, is just a couple of minutes away. On Saaremaa too, we mainly stick close to the coast, because it is the sea that makes an island an island. Before visiting Estonia's most impressive shore cliff, we stop off to see the historic Karja church and the famous Angla windmills. Laev lendab linnutiivul, tuul mängib purjega ja kaugel vaateviirul veel paistab Saaremaa. Küll mühisedes meri mu ümber vohab keel ja tormi pilvevari mind pöidest kaugel viib. Ei paista ingli paale siin vette peeglisse, vaid veesi aina vahus ja taevas sinine. Ei aga tulla taha mu armsad soovid sääl. Alviine jäi must maha, ei kuule ma ta hääl. Ma kiigun, liigun laevas, hingota ole vaid, sest minu õnne taevas on must ja pime kõik. Sa aga nüüd jääd siia igavest. Ei või sind koju viia, ma üle mere. Tagamõisa Peninsula is very sparsely populated, but with very interesting nature. Here we can wander among the junipers, then on the shore, by the lakes, on sandy plains, until we reach the famous leaning lighthouse on Harilaid Islet. Mu suhked lehtpumetsad ja lilliaasad täis. Alviine sinisilmad sealt kurvalt nutma jäid. Oh, kandke vaiksed tuuled mu laulu üle vee ja minu neidu kallist te tervitage veel. Laev lendab linnutiivul, tuul mängib purjega ja kaugel vaateviirul veel paistab Saaremaa. Saaremaa too has its own Mihkli Farm Museum. The whole farm has been well preserved, and most of the museum pieces have been made by the residents of the farm over the last 2 centuries. The present farm dwellers are willing to show visitors all this. Mu
kodu on meredes üles, kus ragutud lained ja väin. Hall taevastast nukralt on üles, kuid laine siin kõrgele käib. Ja alati tagasi igatsen ma, ükskõik palju rändan või käin. Ma tean, et mind ootab siin karine rand, mul rahutud lained ja väin. From the tower of Miikaeli Church in Kihelkonna, we take a first look at our next destination, Vilsandi National Park. The National Park Administration is located in the historic Loona Manor House, but the park itself encompasses more than 100 islets. This area is a real paradise for birds, who are carefully protected from disturbance during the nesting season. Vilsandi Island can be reached quite easily by wading across the sea, or by boat, or in the back of a Soviet military lorry. The last is the most exotic, and we too grasp the opportunity when it is presented. Siin kodune majakas vilgub ja pardipaar sulistab roos. Ja meres on säinad ja silgud ja havid ja ahvenad ka. Tule saarele sa, kas suju ei sõida või sõua. Tule saarele sa, üle lainete pärale jõua. Siin Pärna on valevai sõites ja kaskede rohetav loor. Siin jaaniöö sõna jalg kõitseb ja kõigile õnne ta toob. On põliste puude all vaikne, siit lähevad järvede teed. Ja rohi on täis salakäike, metskitsede rajad on need. Tule saarele sa, kas suju ei sõida või sõua. Tule saarele sa, üle lainete pärale jõua. Saaremaa's southern part, Sõrve Peninsula, invites us to uncover her secrets. New views unfold before us as we follow the shore road towards the lighthouse. We spent a splendid day here and now enjoy nature's evening performance. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamaad juunikuu ööl. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamaad juunikuu ööl. Oi Saaremaa niitude kastesed sületöö vaikuses laudes teisev nurm. On pilvedest helendab taevassu üle ja kirglikus suudluse esmane hurm. Keeruta, lennuta, linalak leid, kel silmist nii kelmikaid sädeleid lööb. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamaad juunikuu ööl. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamaad juunikuu ööl. We have come a long way round to arrive at the capital of Saaremaa, Kuressaare. The city has changed tremendously in the last few years and has become a renowned holiday destination. At the same time, the city's historical background has not been forgotten. Everyone who visits the city must certainly pay a visit to the castle and the museum within. Unenäos ootab üks saar, kummardab vikerkaar ja kutsuvalt viipab kadaka hõim. Kiviaed, millegi piir, mereviir.
jääb minna mul vaid Saaremaale. Võta valuta ja ruttu teele. We make a stop at the Karma Dolomite Quarry near Kuressaare. This is the source of the stone from which Saaremaa's most well-known souvenirs are fashioned. Nearby is one of Saaremaa's most famous natural attractions, Kali meteorite crater. The crater marking the spot where the meteorite landed more than 2,000 years ago is visited by a steady stream of tourists throughout the summer. Ja südames vein ja veina peal praam. Tuba täis korraga tuld, sõgedalt puren huult ning tüütama hakkab argine kraam. Siis jääb minna mul vaid Saaremaale. Võtta valuta ja A causeway takes us to the neighbouring island of Muhumaa. Here the greatest attraction is the village of Koguva, which has been preserved as a living museum. But visitors are also drawn to Ugu Cliff on the northern coast and to Pädaste Manor. Vana paar on rohtunud ranniku peal, tema aastaid keegi ei tea. Palju leiba toonud ta merede pealt, tuld ja tormi trotsinud seal. Oma saare rannale ikka leidis ta tee, aga paadimes kaugele aastateks maha jäi veel. Nõnda ootab rannikul kuivanud paan, ootab võõrsilt meremeest. Aja hambas puretud rahvas ja maa, kodu ikka kalliks peab. Ja nii ööl saab südatud kuivanud paan, et näeks vennad koduteed. Oma saare rannale ikka leidis ta tee, aga paadimes kaugele aastateks maha jäi veel. Nõnda ootab rannikul kuivanud paan, ootab võõrsilt meremeest. With this first introduction to Estonia's largest islands, we return by ferry back to the mainland. We continue our tour in Pärnumaa. The county's long coastline includes many renowned seaside resorts and beautiful deserted beaches. Our first stop is at the popular beach in Matsi. Suveaeg on see, millal kõik kergeks südame teeb. Suveaeg on see, millal on pärani kõik teeb.
On the way to Pärnu city, we make a detour to Kihnu Island. Kihnu is one of the most interesting Estonian islands. Kihnu's traditional folk culture being included in UNESCO's World Heritage List. Nowadays too, visitors can witness traditional folk events in farms. However, let us first take a glimpse at the island's natural sights. Kui ärkahab kevade ülema, viib jääkatte merelt minema, siis Kihnu rannarahvas ka rannas räimi püüdemas. Eemelt kuuldakse hüüdija häält, noota vietakse mere peal. Aerud need naksuvad, paadid need kõiguvad, soovid sõudejal südametes liiguvad. Looja võtta õnne anda, hoia Kihnu mere randa. Looja võtta õnne anda, hoia Kihnu mere randa. Kui tuuleb õnnistatud suvike ja põldudel valminud viljake, siis Kihnu rannarahvas ka heinamaal ja põllu peal. Hiigipisarad palgade peal, töö ja vaev neil kõikidel seal. Ja Liina küla. Ja ma loodan, et teil on siin mõnus olla. Seal tuli vasta kulla kuitsu, seal tuli vasta kulla kuitsu, rõõmuline rakikene, rõõmuline rakikene, viisaga mjönda värava puolella, üle saetu toetab, üle saetu toetab. Looja võtta õnne anda, hoia Kihnu mere randa. Pärnu is the summer capital of Estonia, and indeed the most famous of Estonian resorts, that bursts into life as summer arrives. Quite a colourful assortment of visitors arrive here from different places. Pärnu offers them all kinds of cultural events and entertainments, and of course a beach with warm water. Suvini soe, asfalt sulas linnas, kavatsus tekkis mul minna nädalaks puhkama Pärnusse. Nädal läks pea, nautides seal loodust, äkki just vastu mu ootust, viimasel päeval siis juhtus see. Ei seda teadnud ma iial, et õitseb roosranna liival, kuid siis, kui kohtasin teda, tundsin liiga kiirelt lõi mu süda. Ent roosi aeg möödus ruttu, sest juba lõppes mu puhkus. Nii peale lühikest tutvust läksid lahku me teed.
mu mõtteid ei köitnud, Pärnusse ihkasin tagasi. Kord sinna siis puhkepäeval sõitsin ning üles neiu kui leidsin, ütlesin lihtsalt ja siiralt nii. Beautiful beaches can also be found moving south at EESTI. We, however, head inland, stopping first at Tori, which became famous for its horse breeding. Nowadays, there are other attractions too. Suveaeg on see, mil tõuseb taevasse kõrgele päike. Suveaeg on see, mil paistab heldelt kõigele päike. Olen nüüd siin kõigist ja kõigest priin. Mul hinges on vabadus, vabadus, vabadus ning laulan ma, sest hinges on Meil on viis, nad jõudsid kokkuleppele, nad võtavad ja lähevad sauna. The Kurgia Linnutaja Farm Museum is situated in the farthest corner of Pärnumaa. One of the most colourful characters in the Estonian national awakening in the 19th century, Karl Robert Jakobson, took over this farmstead in 1874 and turned it into a showcase farm. He harnessed many novel techniques, introduced new farm machinery, and published handbooks for farmers. This farm was thus an important beacon in the awakening and regenerating Estonia. Põllumees tunneb ja näeb, millal on saabunud päev. Külvata, lõigata, peotul hõisata, taskusse torgata käib. Põllumees tunneb ja näeb, millal on saabunud päev. Istuda maha ja mõnusalt nuiata, põllumees tunneb ja näeb. As we leave Pärnumaa, we take a walk in Riisa raised bog, as an introduction to Estonia's bog landscapes. When we cross the border into Viljandimaa County, we find ourselves in the midst of forests and bogs. Soomaa National Park, which is usually flooded in early spring, is dry enough in summer and offers visitors many splendid nature walks. Approaching Viljandi, we come across sand dunes in the forest and places for hikers to take respite. Suure-Jaani has an important place in Estonia's cultural history. We visit the church and cemetery
where many leading cultural figures are buried. Kogu elu on tee, külv ja lõikus ja grind. Kogu elu on tee, edasi viib nagu kell. Pärlesu päevade keest hea ja halva karussell. Paigal seista ei või. Lõhavere Fort is situated near Suurejani. The fort is known for the battles that Estonia's most famous military leader, Lembitu, fought here at the beginning of the 13th century. Võites raskusi tee. Viljandi is one of the most pleasant Estonian towns. Sited on a hillside overlooking a beautiful lake, the town combines scenic charm, a friendly atmosphere, and a historic background. Kord Viljandis ma aerutasin õhtul järvel, uduheljus lõvedasel veel. Ja siis meenus mul vana tuttav laul, hallis paadimees, kes seal ootab veel. Äkki kaldal nägin neidu, kes seal mulle viipas, soovides, et viiks ta üle vee. Kiirelt olin seal, talle andsin käe, kordus samuti, kui laulus juhtus see. Need silmad, need silmad, mult võitsid südame ja uduloor meid varjas kah, kui langes neid mu rinnale. Vaat kaldale, kui jõudis, küsisin, nii näen teid, et elust mul ei kaoks see võlu veel. Hetkeks tõusis kuu, ütles neiu suu, mitte iialgi mind kaldal ootab peid. Ja tõesti kuu valgel nägin kaldal ootas peid. Korksinuia is the most well-known town in the southern part of the county. The whole region as a whole is known as Mulgimaa. Mulgimaal seal on hää elada, kõikjal ilus loodus, vilja kandev maa. Seal on uhked metsasalud, suured jõukad Eesti talud, kena neiuga kaasaks sealt saad. Kes on sündinud, kasvanud seal, sellel armsaks saanud on ilus Mulgimaa, kus on punapõski neiud, keda tublid Eesti meiud, kus ja minnes ennusta saab. Mulgimaa is known for its fertile soils and wealthy farms. Therefore, let's take this opportunity to take a look at what goes on in rural communities. Mulle piisab, kui rohi on kastest veel märg meie Eestimaa nurmede peal. Mulle piisab, kui näen, kuidas rukkis loob pead, kuulen mändide kohinat veel. Mulle piisab, kui talumees atravels veab, piimavanker läheb looklevalt veel. Nüüd üksel saab rukkilill ja karjakell heliseb veel.
Veskikivi sa ikka nüüd keerlema jääb, jätka isade tööd, talumees. Sadas rukkilill ja karjagel helise veel. Veskikivi sa ikka nüüd keerlema jääb, jätka isade tööd, talumees. Nüüd ripseb sadas rukkilill ja karjagel helise veel. Veskikivi sa ikka nüüd keerlema jääb, jätka isade tööd, talumees. Jätka isade tööd, talumees. Valgamaa County is surprisingly diverse. We can find splendid nature parks, castles, sports centers, tourist farms, and more. Our first stop is Taagepera Manor. Ainult armastus sinule palun, elu allikal Eestimaa. Surma survetki süda talub, kui ta üle on vikerkaar. Pime näha võib valguse värve, kui ta päitsis on püha paik. Luik lumestki leiab järve, kui kord kuul meil on kevade kaik. Püha Eestimaa, ilus isamaa, tarka meelt ja mõistust palun sulle ma. Püha Eestimaa, ilus isamaa, armastust ja rahu sulle palun ma. Odad ei orja ööst päästa. The city of Valga is situated on the Estonian-Latvian border. It was an important railway terminal, which has left its mark on the city. Today, Valga is prettier, and it is worth taking some time to look around. Seirab silmi ja siiski ei näe, ainult avatus avab lätte, valab verre võtmatu väe. Püha Eestimaa, ilus isamaa, tarka meelt ja mõistust. Karula National Park is a very scenic area. There are lakes, forests, and hills that make this a superb destination for nature lovers who like hiking and walking away from the crowds. Kuula, kuula, kuidas ta laulab kuldsete kaskede kumapäes. Lõunakäona kuldnoka keeli laulab vabaks väes. Mõtle, mõtle, mida ta räägib, vabadus siiski on hinges veel. Kuskil kaugel metsade taga Eestimaad pidi teel. Vaata, vaata, vääreles vaikis, oli see ilmsi või silmapett. Pettus põgeneb põsaste taha, hingest vii valu, silmast vii vett. Vaata, mõtle, kuula, ta laulab, puruks on puur ja
lõtv on ling. Värske vihm viib viimsedki valud, tuulehoog tõuseb ja lendu läheb ta laulab kuldsete kaskede kumapäes. Lõuna käona ullnoka keelib, laulab lanes ta vabaks pääs. The trail takes us past Sangaste Castle, a copy of Windsor Castle, built by Count Berg in the 19th century. The Count helped modernize Estonian agriculture and was responsible for breeding a new variety of rye. As we head towards the town of Otepää, we come across many beautiful lakes, but their crown is Pyhajärv, or Holy Lake, which, with its islands and bays, is truly one of nature's pearls. Pyhajärve päikseloojan valgus üle vee. Istun üksi paadi pärast, vaatan kaugusse. Vaevu virelendades voogab helgib järvepind. Läbi helendava üksik lind. Vaiksel õhtul paistab ära läbi selge vee. Tume järve põhis hoidja salapärane. Vaiksel õhtul on ta näha läbi selge vee. Sinna sügavusse ihale muudin. Üle paadi serva kutsub kummardama mind. Jahe õpatavad hele ära tundis hetk. Igavik on just siinsamas käsi puutub vett. Loss, mis vajus järve ja 100 aasta eest. Ei, need on mu oma silmad vaatamas mind veest. Selle silmad, kes ma olin 100 aasta eest. Tõmban käe ja tõstan pilgu taevas ääretu. Loojeneva päeva kohal aimub juba kuu. Istun, vaatan, kuidas vajub silmapiiril vait. Silmapilguks kokku saavad hämarik ja koit. Juba läbi paiste udu
maja pööningul tuttav naine hoiab talvel ka sügisel õhna. Hoiab talvel ka suvel õhna. Mina mõlemaid tunda sain. Mina mõlemaid tunda sain. Otepää Hill Fort is again an ancient Estonian stronghold. Battles of a different kind continue nearby today. Otepää is known as a skiing centre, where competitions continue even in summer. The traditional summer roller ski competition attracts many cross-country skiing aces who come to gauge their form before the beginning of the new skiing season. Cyclists fought for the title of European champion on the circuit around Lake Pyhäjärvi. Narrow and windy roads are also good for rallying. Local hero Marko Martin has drawn the largest crowds. In September, over 4,000 cyclists pedal from Otepää to Elva in the Tartu Cycle Marathon. This event has gathered international acclaim, and participants tackling the course, consisting mainly of forest tracks, include professional cyclists, serious amateurs, and housewives alike. But an event to remember for everyone. There is another peculiar place in the Otepää uplands, and this is Lego Farm. The landscape has enabled a whole string of artificial lakes to be created, on the banks of which some of Estonia's most exclusive concerts have been held. This landscape, illuminated by bonfires on a warm summer night, creates a very special atmosphere for listening to music. Music genres have been very different. Tonight we are witnessing bossa nova. Võrumaa is Estonia's southernmost county. The pace of life is slower here, and there is more time to enjoy the beautiful scenery. Võrumaa has a lot of forests.
Forests have always been perceived as a place of refuge and safe haven. Therefore it is no surprise that Estonian partisans fled to the forests when Estonia was occupied. For years, the forest brethren lived in bunkers dug into the ground. We can get an idea of the way they lived at the Metsavenna farm in Vastserosa. Seal metsa serval väikses majas, kus elasid mu vanemad. Seal metsa serval väikses majas on pesa teinud punase. Ai velle, me metsavennad oleme. Ai velle, me metsavennad eestlase. One of the most scenic locations in southern Estonia is Rõuge. Beautiful lakes nestle between hills. We can see farms, villages, a church on a hilltop. Lepik, or Nightingale Valley, is perfect for listening to birdsong. Palju kannatanuga, palju on mul meelest lennu, üht ei suuda uneta. Meelen mul, kui see säime vanal ajal elasid, kuidas seltades nämä popsi kohta vedasin. Vaatsin läbi akjunuka, esäraitse rattapuid, ime aga kedras linnu, täis meelen mul, kui sõsarliina Muramääredil mehel sai. Haanja upland includes the highest peak in the Baltic states, the 318-meter-high Suur-Munamägi. The viewing tower offers an excellent overview of the southern Estonian landscape. Pääle pulmi koolese, imehit kui miletu. Mina mõtli peie pääle, süldy järgi veti usksu. Ime käisis küla müüda, rikkam viite palvel sääl. Lubas teha neile tüüda piluada ammepäev. Kirik isandrisas mulda kirstu ja siis ütli imele. Nüüd on tiime seal, kus ingli tantsva taiva murro peal. Nüüd on tiime seal, kus ingli tantsva taiva murro peal. Olen ilman palju näinud, palju kannatanuga. Palju on mul meelest läinud, uud ei suuda uneta. Travellers in Võrumaa often spend more time in the wild and may not even make it to the capital Võru. We shall nevertheless take a peek at the town. Love
Viewed from Tallinn, the furthest corner of Estonia is Setumaa. The Setus, as the inhabitants of Setumaa are called, take such attitudes in their stride, and merely remind us that everything is relative. Coming from Tallinn, we are the last Setus, but coming from Russia, the first Estonians. Thanks to its location, Setumaa has retained its own unique local folk culture and even language, which is quite difficult for anyone from the north of the country to understand. Kasvat ja mille kaotas ka, kandja kasvat ja mille kaotas ka, näiokene, noorekene, nõrgakene jo. Imehikul ja mulle ütel ka, imehikul ja mulle ütel ka, näiokene, noorekene, nõrgakene jo. Viis vaas veel, kes läbis pille orja marja veery vitsa hellero. Ja tulpõldu põime mahene, jo tulpõldu põime maheg, ja tulpõldu põime mahene, jo tulpõldu põime mahe. Viis vaas veery, kes läbis pille orja marja veery vitsa hellero. Piusa hiking trail takes us from the ruins of Vastseliina Castle in Võrumaa to Piusa caves in Põlvamaa. The trail goes past different sandstone cliffs or walls, similar to those visible along the banks of the rivers Ahja and Võhandu. Ta põldude ristikul õhn. Minu Eestimaa püsib minus ta keel ja ta kodune põld. Minu Eestimaa püsib minus ta kutset ma eneses kuulen. Minu Eestimaa püsib minus ja kestab mu kasinas luules. Veel rahud on puskede kohi ja kurvaks teeb kaskede lein. Veel haljendab pohlites rohi ja päriseb Maarja hein. Veel järvedel eha punas partide igatsev hüüd ning päikese kustuvas kumas ennal, kui tunneksin süüd. Minu Eestimaa püsib minus ta põldude ristikul õhn. Minu Eestimaa püsib minus ta keel ja ta kodune õhn. Minu Eestimaa püsib minus ta kutset ma eneses kuulen. In Põlvamaa County, there is also plenty of reason to concentrate on natural sights. In Piusa, we can find piles and piles of high-quality sand. We also take a look at the Piusa caves, which now are unfortunately closed to visitors for safety reasons. Kuni siin mind ükski veel vaja neis madalais majades. Ja tulgu või halvadki ajad ei läheks ka ajades. Kuni siin mind ükski veel vaja neis madalais majades. From Piusa, we travel along pleasant forest tracks towards Meenikuna bog. This is a real treat. Valgejärv and Mustjärv lakes, forest picnic areas, a viewing tower at the edge of the bog, and a boardwalk between the bog pools that leads to a log cabin all await. Come and see for yourself.
uusi veel vara vaadata, kui uusi tippe terendamas näed. Pole hirmsad linnad mäed, loota ja uskuda puudub keel, abigas häbi on oodata. Large and small Taivaskoja on the Ahja River are accessible and well-known sites. If you do come here, then discovering the longer nature trails is well worth the effort. Laulda meil oma laul, tõsisest rõõmust laulda, meil kui lahke laulis suur. Kaasa lauljast There are no big towns in Põlvamaa. We visited a few of the smaller and more interesting ones. Maa tuleb täita lastega ja täita laste lastega ja laste laste lastega. Maa tuleb täita lastega ja laulude ja lastega ja kõige vastu võidelda, mis võõrastab või vaenulik, mis vaenulik või valelik ja võidelda, kus võimalik ning vajalik, sest elu kõik on ajalik ja lastele jääb tulevik. Maa tuleb täita lastega ja täita laste lastega, kui olev tahab olemist ja tulevikku tulemist. Maa tuleb täita lastega, maa omaenda lastega ja laulude ja lastega. Maa tuleb täita lastega. Maa tuleb täita lastega ja täita laste lastega ja laste laste lastega. Maa tuleb täita lastega. A third of Estonia is covered in forest. In the forest you can hear birds singing, meet wild animals, see plants develop and fruits ripen. The pressures of big business and financial gain have in places damaged our forests, which is why it is all the more important to preserve the beauty that we still have left. Põgeneda hallist linnast, kuhu mõtled pühapuid veel tooma minna, kus veel muutub suhkruks vahtramahl sinu suus. Kes küll teab, mis ojast käivad joomas hirved,
kes veel kuulab linde, kui on laulmas kirved, kuuled langeb laaste sinu endagi puust. Las seisku ikka, kui lapsepõlv sul meeles, seal kus kord hiiepuud saatsid sinu teele, seal ei või kõnelda karmis kirvekeele. Kuuselad varristidel on lund ja vaikust, õhus tundub karsket vahtra mahla maiku, äkki lõikub vaikusesse kiljudes saak. Hoia nagu kodumaja metsanõlve, hoia muutumatult nagu lapse põlve, hoia alles metsad, millest toetud saab maa. Las seisku ikka, kui lapsepõlv sul meeles, seal kus kord hiiepuud saatsid sinu teele, seal ei või kõnelda karmis kirvekeele. Las jääda ükski mets lindude jaoks alles, las jääda ükski nurk nukruste jaoks alles, las jääda ükski laas leidmiste jaoks alles. Las jääda ükski mets lindude jaoks alles, las jääda ükski nurk nukruste jaoks alles, las jääda ükski laas leidmiste jaoks alles. Tartumaa County lies between Estonia's two largest lakes, Võrtsjärv and Peipsi. Võrtsjärv is relatively shallow and warm in the summer. Unfortunately, its shores are quite reedy, and a good beach is not so easy to find. Päikene paistab ja loodus lokkab kätte jõudnud. Lõkkene lõõrib ja kõik rõkkab kätte jõudnud. Oli karvamütsi aeg juba ammu ilma otsas, kiivola soojana. Saapad olid väiksed ja kindad olid aukus, püksisääred põlvini. Sild vajus katki, kui metsas tantsis sänku üle jõe enam ei saa. The town of Elva is a very pleasant recreation destination. Beautiful pine forests extend into the very town itself, bringing birdsong and forest air with them. The beach at Vervi Lake is the most popular place to be on a hot summer's day. Uksed pandi kinni ja olime kui vangis, koolitunnid ära jäi. Mõni meistri grippi ei aidanud siin miski, vaevas nädalai. Meelest läksid talve rõõmudel, poleks videanud, kui tulid kevadle siis veel. Päikene paistab ja loodus lokkab. Ei jõudnud suvi. Lõkkene lõõrib ja kõik rõkkab kätte jõudnud. Tartu is the largest population centre in southern Estonia. It is home to one of the oldest universities in the Nordic countries, Tartu University. This city, built at the foot of Toomemägi Hill and in the Emajõgi river valley, is, according to the words of the song,
the most beautiful in Estonia. Come and see for yourself. Sinna jäi minu isa ja ema, sinna jäi minu õde ja venn. Raskel tunnil Tartu linn meid kutsub, kätte jõudnud tasumise tund. Ei me kauem oodata lase, võitlus ühine kõiki meid seob. Me tuuleme ja võidame, Vanemuises laulame. Kaunis linn on Eestis Tartu, Teema jõe kalda peal. Kes kord käinud seal eisel meeles läheb, kaunid tunnid toome näeb. Kaunis linn on Eestis Tartu ja kui saatus sind on viin, ära kaugele koju viib su tee, ikka Tartu tagasi. Tartu consists of very disparate city districts. Many artists live in Sopilin. Tähtvere is known as the Professor's Quarter. Tammelin is known for its greenery and the Maarjamoise Hospital complex. Karlova is a district of valuable wooden architecture. We shall take a short tour of them. Miljoneid paiku veel ootamas meid. Maailmas mõnel pool magusam leib. Reisides igatsus laulusid loob. Tee, mis mind ära viis, tagasi toob. Maanteed ja majad on mujalgi neid. Linnades ära on sidunud meid. Südame sunnil ju siia ma jäin. Need kodud tänavad, millel ma käin. Piiridel postid ja rändamisload. Öömajad võõrsil, need võõramad toad. Muukeelne mulin ja maitsetud lood. Kõik mahub tasku, mis kaasa sealt tood. Maanteed ja majad on mujalgi neid. Linnades ära on sidunud meid. Südame sunnil ju siia ma jäin. Need kodud tänavad, millel ma käin. The National Song Festival tradition originates from Tartu. The Song Festival ground on the outskirts of the city hosts both song festivals and other major concerts. Päikeseratas, päikeseratas, taeva tuline kera.
Tartu is Estonia's academic and cultural centre, with a colourful history to boot. One of the most impressive expressions of this is the annual Hanseatic Days celebration. In 2005, the city also hosted the European Hanseatic Days. Kuule, onko sun ennenä? Toini teitä purattanut kautta. The festivities on the Emajõgi have finished, but on a warm summer's night, it is enticing just to walk in the city. Soon, the sky begins to pale, and we head for the forests and bogs near the city, to see how nature begins to awaken. It is truly wondrous to see how the first rays of the sun light up nature's colours, to witness the birds and animals about their business, to be a part of it all. Laia taeval jõuasin all, mesikuldne pilvevoos. Teised magavad, kuid mina mõtisklen veel ööga koos. Oksad lehed ristamisi, männilaane harras lõhn, taeva poole tasakesi, sõrmi tõukab künka mõhn. Kurekruuksed soode umsus ripub pilve nurga pealt. Üksik täht ja mulle tundub, et ta varsti kukub sealt. Tahaks saada selleks täheks,
läita mets kui tuliriid, leekidega ise läheks, sädemena kaasa siit. Ta-da-di-di-di-di-di-da, ta-da-da-da-di-di-da, ta-da-da-da-di-di-da, ta-da-da-da-di-di-da. Before leaving Tartu, visits to the National Museum, the Agricultural Museum, and why not the Private Flying Museum are highly recommended. On the shores of Lake Peipsi, the Russian Old Believers villages of Varnya and Kolkja are interesting for their way of life. A unique onion restaurant epitomizes the famous onion-growing region. Tuul käib vaikselt mööda aasa, õhtu eelne maa. Tolmab teke, kutsub kaasa, õite lõhnast ringi käib pea. Puude varje langeb peale linna äärne maa. By Alatskivi Castle, which is being restored, we enter Jõgevamaa County. At first we continue along the shore of Lake Peipsi. Aga nüüd ma lähen laules Landelaia, Isamaia, imeline maa on mu kodumaa. Õige peagi jõuan välja oja äärde, põllu veerde, imeline maa. Kõrgel valged pilvel laevad, all on kindel maa. On the opposite side of the county lies the town of Põltsamaa, which is often passed by those travelling by car. Adventurers on nature trails, however, travel a little further from the major roads. Laules lähen laulma lihtne, selg on sirge, silmad selge, ringus õhus õõm, puhas sügav rõõm. Laulan lihtne, laulan püha, poja sulin veremüha, imeline maa, imeline maa. Jõgevamaa's best hiking trails traverse the central part of the county. Approaching from Tartumaa, we arrive first at the beautiful Saadjärve lake, and then hike along the crests of the long hills or drumlins on the shores of long narrow lakes. This is what is known as drumlin land. 4, 3, 2, 1, Siin on oja, hoia sina.
Elistvere Wildlife Park deserves a longer visit. Mornings and evenings are particularly interesting here, when the animals are more active. From small beginnings, the park has developed into one of the best introductions to Estonian wildlife. Palamuse featured in the books of the famous Estonian author Oskar Luts, and therefore everyone recognizes the schoolhouse, church, riverbanks, and so on from both the books and from later films. Kui mina alles noor veel olin, lapsepõlves mängisin. Ei mina teadnud muud kui seda, mis mina nägin silmaga. Ei meie tea, kas me saame siin veel kokku tulema. Endla bog is one of the most easily viewed bog landscapes in Estonia. The boardwalk takes visitors in between the bog pools, onto the shores of lakes inhabited by birds, and into forests. Ida-Virumaa County is full of surprises and new discoveries. Here we find Lake Peipsi's most beautiful beaches, which stretch all the way to the Russian border in Vosknarva. Palun, ma tahan, ma nõuan ja kostku kaugele kõik. Ma nõuan, et Eestimaa pinnal vanaviisi olla võiks kõik. Ma nõuan, et aus sedas tõuseks me kõik ja loodan, et tugevaks kosub me meil. Saaks kõik Tuhamäe
ja jõgedes järvedes kanunas näeks. Ma palun, ma tahan, ma nõuan ja kostku kaugele hõi. Ma nõuan, et Eestimaa pinnal vanaviisi Travelling on via Iisaku, we soon take a heading for Kuremäe Monastery. The monastery lives its everyday life, which visitors can quietly view from a distance. Veel täna pead sa nunnaks saama. Kurtna lakes are situated near the monastery. Forestry roads connect these beautiful lakes, which are spread over quite a large area. Narva is a border town. Thanks to recent restoration and renovation work, the town is quite pretty now. On the other side of the river lies Russia, but we'll leave that for another film. Jääb ikka nii, et Saaremaa näeb õhtupäikse õitsimist. Ta kõrval tunneb Hiiumaa üht õiget sugu õitsilist. Veel linnupesi Läänemaal võib leida rannaras. Veel aru annab Harjumaa me rahva sünniloost. Ei taha, ei või, ei saa sind jätta Virumaa. Teab loodus vaid, teab isamaa. Meil tuleb üksteist aidata. Ei ole üksi ükski maa. Ei taha, ei saa sind jätta Virumaa. Narva-Jõesuu was a well-known resort town in times past. The sea and the sandy beach are still there. No doubt the town will blossom one day too. It is already showing some signs. Ei peleka meid Pärnumaa, jutt põlislaante eksinust. Ehk tarkust toitev Tartumaa teab, mis on mehe meel. Kui kaua suudab Võrumaa end hoida õigel teel. Ei taha, ei või, ei saa sind jätta Virumaa. From the sites of the Second World War battles in Sinimäe, we arrive in the town of Sillamäe. Sillamäe was a closed town in Soviet times, full of top-secret military factories. Only the Stalinist architecture remains to remind us of the town's history. Kas jääb ka nii, et mul
ei ole üksi ükski maa. Ei ole üksi ükski maa. Oil shale mining is the blessing and the curse of Ida-Virumaa. Large natural areas have been spoiled in the past, and now attempts are being made to restore them. The Mining Museum, but also visits to the open-cast mines, give a picture of the everyday life of the miners. Here we can see what was once Europe's largest excavator, the changed landscape, and huge mounds of ash. Time must now heal the wounds. Ei rõõmud maitseda saab vaevata, mis teeb siis tuska ikka veel. Võib ainult enda peale kaevata, kui katkeb tasakaalukeel. Ei keegi teise sisse näe, Purtse Castle is interesting from both inside and out. The monument to the victims of communism nearby takes our thoughts to all those thousands of victims of the occupation years, designated by the grim numbers inscribed on the map of Estonia. Kalvi Manor has been finally restored and serves as a hotel now. Arriving from the east, it serves as an introduction to the prettiest region of Virumaa. Lahemaa National Park is not far now. Lääne-Virumaa, or Western Virumaa, is a favourite among travellers. Let's begin from the county's capital, Rakvere. The town's symbol, the castle, can be seen from afar. It gives the town a medieval atmosphere, although the town centre is in fact very modern-looking. Järgmine aasta on umbes selline laik, kui linnud aastaks õhku. Hetkeks mõttesse ma jään, südames on mul üks hääl. Tahaks tõusta õhku kui linn, näha ülal kodusin. Just kui tiivad oleks saanud, päeva tõusen linnuna. Näen sealt oma sünnimaa, näen kui kaunis oled sa. On Virumaa, virulaste hoida, on Virumaa, virulaste kaitsta, on virulaste Virumaa see. There are plenty of exciting and interesting places in the county. The highest peak in the Pandivere upland, Emumägi,
offers a good view of the surroundings, and from here we can choose our next destination. And to lakes, Väike-Maarja and Porkuni. allikais sõõm, hinges nukrus kui ka rõõm. meie lapsepõlvemaa, see on meie mängumaa. killukene Eestimaa, ära teda jätta saa. There is an interesting museum of limestone in Porkuni, which demonstrates the uses of this natural resource. But even more interesting are the lakes nearby, which sometimes dry up completely and then re-flood. In times of high water, there are floating islands that change their position depending on the wind direction. Now we return to the coast once more. From Viru-Nigula, we travel to Lahemaa National Park and take a look at the most famous manor houses there, the resort of Võsu and Käsmu Peninsula, one of the pearls of Lahemaa. Veel olen teel, ei ma peatuda saa. Ja usun veel, õnn on olemas. Jään seisma mäe peal, mis pilvedes sees. Kõik on ilus seal ja alles ees. Oleks mul tiivad, mis laotusse viiks, kerkiksin maast ma ja lendaksin siis pilvisse üleni, siis varjaksin end ja enam kunagi ei lõpeks see lend. Ma ju tean, et ma pole lind ja tiivade all ei kanna mind, siis jään seisma mäe peal, mis pilvedes sees. Kõik on ilus seal ja alles ees, siis jään
mis pilvede sees. Kõik on ilus seal, kuid alles ees. Päike põgeneb ja päev läheb looja ning keha värvi ümbrus kõik. Ma üksi, kuid me õnne tooja, kaugega ja kuuma hoid. Lahemaa National Park is a superb area for touring. Therefore, let's take a final farewell tour of its finest sights. Süles kaigu, sajahäälselt vastu ta. Minu tunded võta kaasa, suve õhtu hell ja soe. Et siis võiksin kuulda ma, nagu vastaks mulle sa, kajakeeli samal moel. Ümberringi hämar valgus, sinu nime hüüan ma. Mäe ja metsas üles kaigu, sajahäälselt vastu ta. Minu tunded võta kaasa, suve õhtu hell ja soe. Et siis võiksin kuulda ma, nagu vastaks mulle sa, kajakeeli samal moel. Our long journey is nearing its end. Autumn is approaching. We started out in central Estonia in spring, and here we now finish. From Albu Manor, we head for the Farm Museum that we all recognize from the books of the famous Estonian author, Anton Hansen Tammsaare. Päev läheb mööda, öö tuleb sama pikk kui päev. We stop briefly in the towns of Paide and Rapla, and at the sites of their ancient forts. Päev tuleb sama pikk kui öö. Nii jõuab sügis, talv tuleb siis ja jälle ongi aasta täis. Jaam läheb mööda, rong tuksub, tee ei kuhugi. Pilv läheb mööda, kuu liigub ka ei kuhugi. Nii jõuab hommik, päev tuleb ikka sama aeg ja sama viis. Kas mäletad seda suud ja lõhna, kas mäletad
lennab jälle, vihm peksab lehti lahti puult. Tuul ulub jälle, öös mõni teine hääl on veel. And thus autumn gently falls. This season too has its charm and colour. Nevertheless, the days begin to shorten and the nights lengthen. Nature is preparing for its long hibernation. Tean, et vastu tuul tihti tulla tuleb neilgi, kes on poolt. Mõnest väest mine tea, hoidud ehk vaid siis, kui sul ei veagi. Vaikselt veel tuhmub mõnigi seos, vaikselt veel silmad maas lõimed peos, vaikselt veel liikvel mõttes ja teos, jõud, mis me lootust loob. Tuul toob teateid puud, tean ta seisab, trotsib üksi 4 kuud. Mine tea, mis nii truul toidab vaikseid soove vaikseks jääda. Vaikselt ja ainult seal, kus on juur, teades, et võrast ei võrsu puur. Vaikselt ja vaikselt kogub end suur jõud, mis me lootust loob. Vaikselt veel tuhmub mõnigi seos, vaikselt veel silmad maas lõimed peos, vaikselt veel liikvel mõttes ja teos, jõud, mis me lootust loob. When the autumn colours have gone, the first snow brings cheer to the landscape. Days and even nights become much lighter. Nature knows how to sculpt snow into beautiful works of art. In their light, we survive the year's darkest period. When the days begin to lengthen again, after Christmas, new hope awakens. Spring cannot be far off. Kaitset andeb sõprade sein. Kaminas on sõed vastu külma ööd, kuskil teelist ootab veel, vist hõõgub punane vein. Näevad küll
küll ootab sind. Tuisus ekslev lind, valges lumes just kui unes üksi rändama jäid. Vana saabund öös, valgust tulvab öös, kord see armas härmas aken, mida otsides käid sel teel.